Lanjut Ban. Titik Ban. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika lan ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad as-sholatu apa Salat. Rahmat ta'zim. Rahmat wassalamu lan selamatan. Sallu padha salat dawuh ing sallu kama ila akhiri. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah sallu padha salat sira kabeh kama kaya perkara Kama ra'aitumuni. Kaya oleh Mai Mamas Daria. Kaya oleh weruh sapa sira kabeh ni ing ingsun. Usolli hale salat sapa ingsun pamusolli moko apa iki? Musolli wong kang salat. Iku alal ittibai ing atase manut wal iktidai lan apa iki? tegese anut. Tegese manut bi Rasulillahi kelawan utusane Allah sallallahu alaihi wasallam fi sholatihi ing dalam sholate musli alal wajhi ing atase dalan alladzi kang naqalathu wis nukil Ing alladzi ulama lanjut al-amati al-ulama ul-amati ummati sapa ulamae umat minas salafi saking ulama salaf wal khalafi lan ulama khalaf radhiya mugi-mugi ngridani sinten Allah anhum ando saking siksane para ulama nyiksa ulama utawi musolli iku al musolli wong kang salat al ma'dudu kang den wilang al ma'dudi. Ya al ma'dudu bener. Indallahi ana ngersane Allah minal muqimina saking wong kang mukim Jumeneng li sholati maring salat wal muhafizina lan wong kang padha ngreksa ya kabeh alaiha ing atase salat. Nah, itu seperti itu. Karena tadi titik tekannya itu ada pada kalimat fal musalli al muqim lis sholati kama amarallahu wa rasuluhu. Karena titik tekannya itu adalah orang yang melakukan sholat yang istiqomah mengerjakannya sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah dan utusannya. Itu adalah sholat yang bisa mencegah dirinya dari perbuatan keji dan mungkar. Kan seperti itu. Maka dipertegas oleh Habib Abdullah Balal Haddad dengan hadisnya Nabi Sallu kama ra'aitumuni usolli. Yang artinya adalah setiap orang yang mau melakukan sholat itu tidak boleh sekehendak dirinya, tapi tidak lain adalah mengikuti dan mencontoh kepada Rasulullah di dalam melaksanakan sholatnya. Seperti apa yang banyak dijelaskan oleh para ulama dan ulama salaf, ataupun baik itu ulama salaf ataupun ulama kholaf. Dan yang melaksanakan sholat sesuai dengan apa yang sudah dijelaskan oleh Allah dan Rasulnya melalui para ulama yang sampai pada diri kita, itu adalah orang-orang yang melaksanakan sholat yang terkategori sebagai mukimin lis sholati wal muhafizina alaiha, sebagai orang yang mukimil lis sholat, orang yang menegakkan sholat, dan orang yang mau menjaga sholat seperti yang sudah dijelaskan di atas, ya kan? Alladzina hum fi sholatihim khashi'un walladzina hum fi sholatihim daimun, ya kan?
Itu walladzina hum an sholatihim yuhafizun. Bagaimana yang dimaksud dengan orang yang muqiminas sholat dan orang yang hafizunas sholat? Jadi hafizuna lis sholatihim, yaitu orang-orang yang senantiasa melaksanakan sholat sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya lewat para ulama yang sampai pada diri kita. Maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat, subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat. Seperti itu. Bukan berarti terus karena kita bangun subuh itu sulit kemudian waduh iki wis soro-soro ate nglakoni salat subuh mokso-mokso enak-enak turu kudu tangi mosok salat mung ping pindho. Terus kemudian ditambah jadi 4 rakaat, enggak bisa seperti itu. Ya subuh 2 rakaat meskipun sulitnya bagaimana kita mau melaksanakan sholat subuh, pengen pahala sing akeh terus subuh ditambah lebih dari 2 rakaat, ya itu tetap tidak sah. Karena sholat itu harus mengikuti sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah berdasarkan hadis shollu kama ra'aitumuni usolli. Lanjut Ban. Ini sudah lebih membahas kepada lebih membahas tentang antara sholat zohir dan sholat batin. Ya ben ngerti sholat batin, sholat zohir ya apa iki? Iya, sampai de Bener ya? Iya. Tumah ya. Fadhailu sholatu. Bener ah? Tumain aku. Iya. Sholati. Bener. Iki wis ketok wis. Tuma moko nuli inna. Tuma moko nuli inna sak inna sholati sak temene sholat Inna lis sholati suratan zohiratan. Inna lis sholati suratan zohiratan. Sak temene kedue sholat rupa zohir. Inna lis sholati satemene iku tetep kedue sholat suratan utawa bentuk zohiratan zohir wahaki kotan lan haki batinatan kang batin batin la ora ono kama kaya perkara kamalu la kamala lis sholati wala tamama wala tamama laha illa bi qomatihima jami'a. La ora ono la kamala ora ono sempurna iku maujud li sholati kedue sholat wala lan ora ono sempurna iku mau wala tamama laha lan ora ono sempurna iku maujud illa bi qomatihima kejaba salat angin kelawan hakikat jami'an halis kabehane. Fa amma suratu hadzahiratu fa amma maka anapun rupane salat zahir fa hiya maka utawi salat zahir iku al qiyamul surah ngadeg wal qiraatu lan maca wa ruku lan ruku wa sujud lan sujud wa nahwu lan sepadane mengkono dalik mengkono kang sing disebut qiyamul qiraah wa ruku wa sujud min wadhi saking pira-pira min wadhi sholati zahirati saking pira-pira penggaweane salat kang pertelo wa ama hakikatuha moko anapun hakikate salat al-batiniyatu kang bangsa batin pamitlul khusyu'i iku moko iku
sepadane kusuk wa khuduril qalbi lan hadire ati wa kamalilan wa kamalil ikhlasi lan sempurnane ikhlas wa tadabburo lan Watadabburi. lan angen-angen Watadabburi. wa tadabburi lan angen-angen wa bumi lan Amreh faham. amre paham limaani maring piro-piro makna limaanil qiraati maring piro-piro maknane wacanan wa tasbih lan tasbih wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono ikhlas dan mentadaburi sampai tasbih min waldo ifi saking piro-piro penggaweane salat waldo ifi salati saking piro-piro penggaweane salat al batiniyati kang bangsa batin waldo hiru salati mongko utawi zahire salat iku hadul badani bagiane badan Iya. wal jawari hilan piro-piro Anggota. Anggota badan. Wal jawahi lan piro-piro anggotane badan wa batinua lan utawi batin wa batinu sholati lan utawi salat batine salat iku hadul qalbi Bagiane ati. Bagiane ati wasirri lan wasirri lan tersembunyi wadzalika ana lan utawi mengkono salat batiniyah salat iku mahallu panggonan nadhiril haqqi Mahallu nazril haqqi. mahalul nazril haqqi iku oleh ningali zat kan hak ya kan nazar kan ningali kan Ya. minal aiti saking kaulo minal abdi saking kaulo akni ngersakaken sapa ingsun qalbahu ing atine kaulo wasirrahu lan sirre kaulo qala ngendika sinten al imam al-Ghazali Imam Ghazali ngendika sinten Imam Ghazali rahimahu mugi-mugi paring rahmat ing Imam Ghazali sinten Allah matalu ngendikane kok matalul ladzi yuqimu matalul ladzi utawi padanane wong kang jenengaken matalul ladzi utawi padanane wong matalul ladzi yuqimu utawi padanane wong kang jumenengaken Masalul ladzi utawi padane wong upamane wong yukimu kang jumenengna sapa alladzi surat as-sholati ing rupane apa bentuke bentuk rupa ya bentuk rupane salat az-zahirati kang zahir wa yaqulu lan lali wayang fulu tetapine lali lan tetapine lali sapa alladzina an haqiqatiha saking hakikate salat hakikatiha al batiniyati kang bangsa batin kama tali koyo perkara allazi perkara yuhdi
kang aweh hadiah sopo yo hadiah yo Ya. di maring hadiah sopo alladzi limaliki Limalikin azimin azimin maring ratu pangeran azimin kang agung wasifatan wasoifatin maitatin wasifatan wasoi apa wasoi wasifatan fatin ing pelayan mayitatin kang mati la ruha kang ora ono nyawani biha iku biha maujud Mbok laruha kang ora ana roh iku fiha ing dalem mai tah kang ora ono roh iku maujud ora ono roh biha ing dalem ayat wa matalul ladzi lan utawi pandangane wong kang wa masalul ladzi utawi padane wong yuqassiru wa matalul ladzi lan padanane wong yuqassiru kang apa wong kang apa yuqassiru kang pepeko kang ringkes sapa alladzi fi iqamati utawa kang motong fi iqamati zahiri sholati ing dalem jumenengaken zahiri salat kama talil ladzi kaya umpamane wong yuhdi wong kang aweh hadiah sapa alladzi ilal maliki maring ratu maring pangeran wasifatan ing pelayane maktu wasifatan ing pelayan maktu atal atrofi kang di kepegot anggota tubuhe kepegot kang den kepegot pira-pira anggota badane terus atal ainaini kang dijaluk apa meripat lorone kang apa meripat loro apa makul tadi apa jaluk ya kang wuto cacat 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 al ainaini meripat lorone bahwa moko utawi allazi yukasiru fahuwa moko utawi wasifatan maktu atal atrof walladzi lan wong qalbuhu kang utawi atine alladzi muta'arridoni walladzi qablahu ya walladzi qablahu iku muta'arridoni ya kan kang ketolak karone minal maliki saking pangeran maring ratu biha diyati ma kelawan hadiah apa
kelawan hadiyane wong loro utawa muta'arridhoni den pentokake atau diarahkan muta'arridhoni den pentokke karune minal maliki maring pangeran bihadiyatima kelawan hadiah loro-lorone kelawan hadiah lorone lil yang kopi maring siksa wan nakali lan siksa iya terus listihanadima karena nginane nginone wong loro muta'aridhoni utawa soifatani bil hurmati kelawan mulyaaken wastighfa fihima lan nginakaken wong lorone pihak bil maliki kelawan hake ratu ratu maka nuli kola ngendika sopo iki ya sira to Imam Ghazali berarti tuh Imam Ghazali iya Imam Al-Ghazali maka nuli kola maka nuli ngendika sinten Imam Ghazali dawuh Imam Ghazali Pak anta moko utawi sira iku tukdi awe hadiah sapa sira yo iya salataka ing salatira ila rabbika maring pangeran sira fa iyaka mongko wedya sira antuh diyaha ing yen to awe hadiah sapa sira ing salat hobi hadhihi sifati kelawan iki sifat fatas taujibu mongko ngehaki sira moko ngahaki wajib utawa fatas taujibu moko dadi wajib sapa sira utawa nerima wajib sapa sira al uqubata ing sapa sira al uqubata ing siksa intaha wis tutup apa dawuh Imam utawa qaulul Ghazali bimaknahu kelawan artine dawuh. Oke, sekarang kita masuk pada dua bentuk sholat. Sholat, kata Habib Abdullah Balahladat, itu ada dua. Artinya di dalam sholat itu sendiri, itu ada bentuk secara zahir, ada hakikat secara batin. Yang artinya adalah tidak akan sempurna sholat seseorang, ya kan? Dan tidak akan dianggap beres sholat seseorang kecuali sholat bentuk secara zahir dan hakikat secara batin dari sholat tersebut berhasil ia kumpulkan. Yang pertama adalah bentuk zahirnya sholat itu halnya seperti halnya berdiri, membaca bacaan yang wajib mulai dari Fatihah terus tasyahud, ya kan, itu kan bacaan, ya kan, tasyahud, uluk salam itu kan wajib, ruku, sujud. Nah, itu bagian dari pekerjaan-pekerjaan sholat yang sifatnya zahir. Sedangkan hakikat sholat secara batin itu contohnya seperti apa? Menjaga kekhusyuan, hadirnya hati di dalam melaksanakan, sempurnanya ikhlas dalam mengerjakan, kesanggupan kita memikirkan dan memahami semua makna dari bacaan yang kita baca.
tasbih dan segala macam itu bagian dari bentuk batinnya sholat. Dari kedua hal tersebut, sholat secara zahir dan hakikat sholat secara batin, yang secara zahir itu merupakan bagian dari hal yang perlu dilakukan oleh anggota tubuh, mulai dari semua anggota tubuh termasuk mulut, ya kan, termasuk mulut, tangan, mata, kaki, ruas-ruas, itu adalah pekerjaan-pekerjaan yang bisa dilakukan oleh anggota tubuh, dan itu dinamakan dengan sholat zahir. Sholat zahir, bentuk sholat secara zahir. Sementara sholat batin atau hakikat sholat secara batin itu yang isinya adalah khusyuk, hadirnya hati, sempurnanya ikhlas, kesanggupan kita berpikir dari setiap makna yang kita baca di dalam sholat, itu merupakan bagian yang harus bisa dirasakan dan dilakukan oleh hati. Oleh karena itu, untuk memperkuat pernyataan di atas, Habib Abdullah Balil Al-Haddad mencoba untuk mengungkapkan apa yang dinyatakan oleh Imam Al-Ghazali. Kata Imam Al-Ghazali yang dikutip oleh Habib Abdullah Balil Al-Haddad, perumpamaan orang yang hanya mendirikan sholat secara zahir sementara ia lupa akan hakikat sholat secara batin, itu sama seperti halnya orang yang menghadiahkan kepada raja seorang pelayan yang mati tanpa ada roh. Bisa dibuat apa pelayan yang mati? Jadi memberikan hadiah kepada sang raja seorang pelayan tapi mati. Itu upamanya orang yang bisa menegakkan sholat secara zahir tapi tidak memperhatikan sholat, hakikat sholat secara batin. Nah sebaliknya, perumpamaan orang yang yukosir, yang tidak sempurna pelaksanaan sholatnya secara zahir, ya kan, tapi dia mencoba untuk menyempurnakan sholatnya secara batin, ya kan. Orang yang yang sholat secara zahirnya saja itu tidak sempurna, itu seperti halnya orang yang menghadiahkan seorang pelayan kepada sang raja, cuman pelayan itu cacat, anggota tubuhnya tidak lengkap, bisa melakukan sesuatu ya tapi yo gak maksimal, ngono loh. Dan kedua orang tersebut, artinya yang pertama adalah orang yang bisa melaksanakan secara zahir tapi lalai dengan hakikat sholat secara batin, atau orang yang secara zahirnya saja pelaksanaan sholatnya tidak sempurna tapi berusaha untuk memperkuat sholat secara batin. Itu keduanya sama-sama sedang menghadapkan dirinya kepada raja dengan hadiah-hadiah yang mereka bawa untuk disiksa dan dihukum. Kenapa? Karena karena kedua hadiah yang ia berikan kepada raja itu sama seperti menghina kehormatan sang raja dan meremehkan hak-hak sang raja. Maka dari itu kata Imam Al-Ghazali yang dikutip oleh Habib Abdullah Balil Al-Haddad, fa anta tuhdi sholataka ila rabbika fa iyyaka antahdiha bihadhi sifat fatastaujibul al-uqubata. Maka engkau melaksanakan sholat itu adalah orang yang engkau yang melaksanakan sholat itu engkau adalah orang yang sedang mencoba menghadiahkan sholat kalian kepada Tuhanmu. Maka berhati-hatilah dalam memberikan hadiah kepada Tuhan. Jangan-jangan engkau hanya memberikan hadiah kepada Tuhan, tapi justru engkau nanti akan mendapatkan
siksa. Gitu bos. Artinya ada pekerjaan zahir yang harus kita fahami dari beberapa penjelasan dan banyak praktek harus kita lakukan. Ada pekerjaan batin yang harus senantiasa kita latih, ya kan, dengan cara perenungan dan mengolah fikir yang ada di dalam diri kita. Dan banyak belajar tentang ilmu pelaksanaan sholat agar kita bisa menggapai sholat secara zahir dan sholat secara batin. Nah, kalau kita mau merenung, kita sekarang sudah umur berapa? Kita melaksanakan sholat sudah beberapa tahun. Pertanyaannya adalah, paham enggak dengan apa yang kita baca di dalam sholat? Itu yang secara batin. Terus, rukun-rukun zahirnya sudah paskah kita kerjakan lengkap dengan tumak ninanya? Apa yang penting kita sudah melaksanakan sholat saja? Kalau itu yang ada dalam benak kita, maka kita akan masuk pada kategori yang disampaikan dalam kalimat penutupnya Imam Al-Ghazali. Kalau kita sedang menghadiahkan kepada Allah, tapi justru dengan hadiah yang kita bawa kita akan mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu bos. Wa minal muhafazati ala sholati wal iqamati laha wallahu a'lam bis-shawab. Li Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ali jamil anbiya wal mursalin wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'ut tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa na khususan li muallif hadzal kitab Al Habib Abdullah Balwal Haddad wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Wa li masyayikhina wa li ustadzina wa nafa'ana bihim wa bi ulumi fid dharain amin. Wa li jamil ala fil Indonesia wa li jamil ala fid dunya radhiyallahu anhu an sayyidi sadati sufiyatil muhaqqiqin wal ulama'il amilin wal a'immatil mujtahidin. Innallaha ta'ala yahmina bi mayati ma yumiduna bi madadi ma yanfa'una bi barakati manwari masrarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah wa li qadai hajatina min hajati dunya wal akhirah. Sallallahu maqasidana yassarallahu umurana umurad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Tengeri ban. Ngaji